Bonswar, nou prezant bilten nouvel pour ozordi, Lendi le 15 Novanm. Nou konmans avek bann gran tit. En Seselwa ki ti'n ganny raporte manke in ganny trouve lo en dav etranze. Prezidan Wavel Ramkalawan ti anons sa bomaten ler i ti zwenn avek manm fanmir Msye Andy Bistoquet. PUC i ganny en nouvo Sef Egzekitiv, en nouvo Depite Sef Egzekitiv avek en nouvo Chairman Board. En group zabitan Fairview La Misère i dir ki zot in fatige avek sitiasyon polisyon dan zot kominote ki de plizanpli pe anpire, e zot in deside pran sitiasyon an men e rod rekour legal. Serten manm piblik i donn zot pwennvi lo size saler, pansyon e pri komodite ki'n anonse dan Bidze pour 2022. Parti United Seychelles i fer son 11yenm konferans lapres kot zot in abord bann size ki zot dir i aktyalite dan pei, tel ki sitiasyon drog, protestasyon, lenzistis ki parti US i dir i egziste dan pei, e lezot size ankor. Seychelles Breweries i donn Sosyete Konservasyon Lamarin 50 000 roupi pour ed li avek son proze konservasyon tortidmer e osi promet pour kontinyen siport sa sosyete dan son travay. E nou aprezan pas lo bann detay. En Seselwa ki ti'n ganny raporte manke in ganny trouve lo en dav etranze. Se Prezidan Wavel Ramkalawan ki'n anons sa bomaten ler i ti zwenn avek manm fanmir Msye Andy Bistoquet. En kominike sorti State House i dir ki Prezidan, ki osi Komandan an Sef Lafors Defans Sesel, ti partaz avek sa fanmir nouvel konmkwa ki Msye Bistoquet in ganny vwar abor en dav etranze. Prezidan i dir ki sete pandan en loperasyon militer konzwent ant Coast Guard an kolaborasyon avek Lafors Naval Endyen ek Franse ki Msye Bistoquet ti ganny apersevwar lo sa dav. Ti bato naval Endyen ki ti aret sa dav. Sa kominike i osi azoute ki laranzman neseser pe fer pour transfer Msye Bistoquet Sesel. Sa menm kominike i dir ki Prezidan in eksprim son lapresyasyon pour Lafors Arme e lezot parti ki enplike dan sa loperasyon. Antretan, lapolis pe kontinyen son lanket. Lapolis ti ofisyelman raporte ki Msye Bistoquet ti manke boner sa mwan. En sizyenm sispe in ganny arete dan ka kot Biro Anti-Narkotik, ANB, ti sezi en pti pe plis ki 142 kilogram drog kontrole le 1er sa mwan abor en bato. E sa sizyenm sispe e sa senk lezot ki ti'n ganny arete depi oparavan in pas ankour apremidi. Apard demann pour zot ganny rimann pour ankor 14 zour, in osi annan en nouvo sarz ki'n ganny anmennen kont zot, e sa i lofans trafik imen lye avek sa ka Andy Bistoquet ki dapre Biro Prezidan i ti'n ganny trouve lo en dav etranze. E sa apre ki ti'n ganny raporte manke ofisyelman avek lapolis le 4 Novanm. Sa sis sispe i ekspekte retourn ankor demen kot ziz pour donn son desizyon si zot pou rimann pour 14 zour. E ANB in osi raport lo plizyer larestasyon e sezi drog kontrole ki'n fer pour mwan Oktob. Biro Anti-Narkotik, ANB, dan Lafors Lapolis in pandan mwan Oktob 2021 fer plizyer lafouy e arestasyon lo Mahé, Praslin e La Digue. Bann zofisye ANB in arive kapab fouy lo 864 dimoun ki enkli 28 miner. Fouy dan 83 lakaz, dan 44 transpor e lo trwa bato lapes oubyen lwazir. Sa bann lafouy in fer ki en total 67 sispe in ganny arete an relasyon avek 62 ka ki ANB in anrezistre pour bann lofans ki relye avek en drog kontrole. ANB in osi formelman kosyonn 42 sispe pour posesyon en drog kontrole. An rezilta sa bann lafouy e arestasyon, ANB in arive sezi 392.12 granm zerbaz kanabis, 896.06 granm rezin kanabis, 107 plan kanabis, 22.82 granm eroin e 1.3 kilogram kokain ki ti dan posesyon sa bann sispe. Pour note ki sa 1.3 kilogram kokain ki ti ganny sezi swivan trwa lentervansyon ki ANB ti fer pandan son bann sirveyans routin kot Erport Enternasyonal Sesel, boner pandan sa menm mwan Oktob 2021, dan de parmi sa trwa ka lenportasyon drog kokain, de pasaze etranze, en zonm Namibyen e en fanm Zimbabweyen ti ganny arete separeman. Enn pour sak sa de ka. Toulede ka in ariv devan lakour, toulede sispe i lo rimann. Msye Joel Valmont i nouvo Sef Egzekitif PUC, i ranplas Msye Philippe Morin ki pe pran son retret apre 48 an servis avek sa lakonpannyen. Madanm Doreen Bradburn i nouvo Depite Sef Egzekitif e Msye Leonard Alvis i nouvo Chairman Board sa lorganizasyon. Nouvo Sef Egzekitif PUC, Msye Joel Valmont, ti konmans son karyer konman en enzenyer an 1998 e i pe travay kot PUC depi tou sa letan, kot in responsab plizyer pozisyon dan domenn enzenyer. An 2012, i ti ganny promosyon pour vin Depite Sef Egzekitif PUC. I annan en Master dan Power System Engineering and Economics, Liniversite Manchester, Grann Bretanny. I ranplas Msye Philippe Morin ki pe pran son retret apre 48 an servis avek sa lakonpannyen. Nouvo Depite Sef Egzekitif PUC, Madanm Doreen Bradburn, li, i annan 20 an leksperyans dan domenn finansyel ek nivo manager dan sekter karbiran. I en manm Lasosyasyon Chartered Certified Accountants e i annan en degre dan ladministrasyon biznes Liniversite Brock, Ontario, Kanada. I pe travay avek PUC sa dernyen 7 an e zis avan son lapwentman, i ti en corporate manager. Nouvo Chairman Board li, Msye Leonard Alvis, i en profesyonnel avek leksperyans nivo senior dan management dan lendistri vwayaz e tourizm isi Sesel e osi aletranze. An 2007, i ti konmans travay avek lakonpannyen Masons Travel, kot an 2015 i ti ganny promosyon pour vin direkter zeneral sa lakonpannyen, en pozisyon ki ankor ladan aktyelman. Msye Alvis i ranplas Chairman Board, Msye Eddie Bell. Tou sa bann lapwentman i pran lefe ozordi, le 15 Novanm. En group zabitan Fairview La Misère in deside pour pran sitiasyon an men, la ki zot dir ki zot nepli kapab siport bann diferan form polisyon dan zot kominote ki zot dir pe okazyonnen par en laferm dan leo Rose Belle. Sa bann zabitan i dir ki annan plis ki 20 an ki zot pe viv avek sa bann sitiasyon ki pli ale pe deteryore. Apre plizyer aksyon e petisyon ki zot in anmennen kot gouvernman ansyen konman nouvo, ki zot dir pa'n abouti dan nanryen, zot in aprezan deside pour al rod rekour legal. E nou pou anmenn zot plis detay lo sa sitiasyon polisyon Fairview pli tar dan bilten. E parey nou deza konnen, ti anonse dan prezantasyon bidze semenn pase ki pri komodite pa ekspekte desann lannen prosen, laz pansyon pou monte pou vin 65 an e pou napa logmantasyon e 13yenm mwan saler. Sa i trwa pwen prensipal ki manm piblik ki nou'n aprose pour ganny zot reaksyon lo bidze an zeneral in aborde. Mon war li en pe sad, be akoz le problenm se ki kantite dimoun in ganny tape avek sa bann zafer 13yenm mwan saler napa, war. Kanmenm ou pa ava donn sa 13yenm mwan. Kanmenm donn en third de sa deal, kanmenm en 500 roupi. I ase pour en dimoun anmenn en pti zafer kot lakaz, ou konpran? Akoz mon tann enn de bann dimoun pe konplent bann lezot incentive ki bann lezot dimoun higher rank dan gouvernman pe gannyen, me selman bann dimoun ki lo baz pa pe ganny nanryen, 13yenm mwan saler. So, mon mazinen zot ti devret pe get ladan, ou ganny konpran mwan? An dir pour dir i annan en logmantasyon bidze, i balanse, savedir i devret annan sa 13yenm mwan saler. Sa 13 mwan saler ti edan, i ti en keksoz ki ti ede. Parey ou larzan, ou ganny peye avan le 25 Desanm. E te dir ou le premye la, ou napa larzan. Ou dir ou esper sa ti larzan le 15 Zanvye, le 30 a vin lanmen. Mon ser la, zot in koup 13 mwan saler, nou napa nanryen. OK, pa donn tou, donn kanmenm lanmwatye. Parski sa problenm COVID, sa bann problenm pe fer fas avek. I war nou, isi nou pa pou gannyen. Mon krwar i OK, nou kapab fer. I pa ler keksoz a tourn normal, keksoz a gannyen. Pour mwan, mon en peser, me mon pa war tro soz, mon pe konpran zafer COVID ki'n arive. Pour dir vreman in afekte nou, me selman dousman, dousman nou pe sey rekipere, anba, lannen prosenn, nou ava kapab en pti pe pli bon. Vi ki zot pa'n donn sa 13yenm mwan saler, zot ti kapab servi zot prop linisyativ, dir, OK, nou, nou pa pou pran sa allowance, zis pour kapab soulaz en pe, konpran bann dout ki annan dan popilasyon. Kekfwa bann la ti a dir zot in fer en bon zev. In osi anonse ki laz pansyon pou monte sorti 63 an pou al 65 an. Ki ou panse lo la? En bon pe Seselwa konmela zot fit. Savedir ou kapab donn ankor en pti morso an plis pour gouvernman, apre pour sosyete e pour piblik an zeneral. Si i annan dimoun ki pa kapab travay ziska son laz, zot kapab donn li sa pansyon. Me selman si en dimoun i ankor for la, i kapab arive ziska sa laz. Me selman ki arive avan sa, i annan bokou dimoun ki ankor for, zot pran zot pansyon, epi zot retournen, zot travay ankor, zot reanploye ankor. Be mwan mon krwar i pou afekte moralman bann dimoun sa laz. La sa dimoun kekfwa in travay ankor 2 an, la ler pour li ganny son 63 years old, pour li ganny son larzan, at the end of the day zot koup pansyon. Zot pa sipoze, zot ogmant laz, savedir sa bann dimoun zot in travay, at the end of the day zot anvi ganny zot pti rekonpans ki zot in travay for all the years. Ti pe sipoze ganny li 63 an, met ankor 2 an. Ou a fer. Napa lot swa pour fer, ou bezwen les li. Nou kote peser, nou en pe pli oriyante lo lanmer, nou konnen lavyeyes i pran pli vit. La in dir se pa 2023 zot pe konmans lo 65 an, petet i annan dimoun, i annan dimoun ki'n dekouraze, ou konpran. Me selman anyway, zot ki deal avek tou sa bann problenm ekonomik dan pei, zot ki konnen. E en pti pe lo bann pri komodite ki dir pe reste parey pour sa lannen? La, pli gro douler ankor. Pli gro douler. Tou keksoz in mont de fwa plis. Depi son bef, son pork, son poul, tou sa komodite, ou bezwen kas latet. La dan laboutik osi, komodite zour an zour i monte. Bann paran ki annan de, trwa piti ki lekol ankor, i annan paran ki pa kapab aziste boutik en lot, zot paran tousel. Lavi pa fasil konmela. Nou lekip in osi apros bokou plis dimoun pour ganny zot pwennvi lo sa bidze an zeneral, me lamazorite pa'n oule koze e nou lekip lo Praslin ti osi apros serten manm piblik pour ganny zot pwennvi lo bidze 2022 ki'n ganny prezante, me zot osi zot pa'n pare pour donn zot lopinyon. E bidze in osi diskisyon en forum ki nou'n fer resaman, kot tou bann partisipan in dir ki zot vwar li en bon bidze, me i annan serten desizyon ki'n ganny fer ki pa ti'n devret fer la a sa moman. An ekoutan bidze, mon krwar i tre prometan. Se en bidze avek en kote kot i annan bokou laspe teknik ki'n ganny enimere, e osi avek en serten kantite leksplikasyon osi ki eksplik en pe progranm gouvernman. Ki ou panse lo sa logmantasyon dan allowance bann minis a sa moman la, kot lezot travayer pa pe ganny okenn ogmantasyon? Wi. Konmsi an solidarite avek bann travayer, wi, petet. Parey okenn keksoz ki pou depans larzan piblik, ou bezwen get sa konteks, eski i neseser la, apre son parey ou'n dir timeliness. Sa mon komanter la. Konteks pa bon, timeliness pa bon. Ti neseser pour nou al tous allowance? Kan parey ou pe dir, mazorite dimoun, nou pe dir li debrouye, met zefor, double up. OK? The timing, pour mwan, is wrong. E sa forum pou pase dan progranm News Extra ki pou pase lo SBC 2, 9 er diswar taler. An sa ki konsern Lasanble Nasyonal, li pou zwenn apartir demen pour 3 zour pour reponn diskour bidze 2022. Se dirizan lopozisyon ki pou premye pour donn son reaksyon e sa pou swiv par dirizan zafer gouvernman e lezot manm. Sa sesyon Lasanble demen pou pas an direk lo SBC 2 e osi lo Radio Sesel. Parti United Seychelles in fer son 11yenm konferans lapres kot zot in abord bann size ki zot dir i aktyalite dan pei, tel ki sitiasyon drog, protestasyon, lenzistis ki sa parti i dir i egziste dan pei e lezot size ankor. Dirizan parti United Seychelles, Dokter Patrick Herminie, in dir ki gouvernman LDS pe esey fer tou fason pour anpes dimoun eksprim zot lopinyon. LDS pe esey kree dan Sesel, se sa ki nou apel dan politik en Potemkin village. Savedir deor i zoli, tre zoli, me anndan zis pouriti. Se ti en group LDS ki ti napa permisyon lasante piblik, ki pa ti'n enform lapolis, ki ti'n deside vin la kot Lorloz pour fer dezord ek tapaz. Tapaz pa nou ki ti fer, zot in war zot menm lekel ki ti annan gro pickup. E nou, nou konnen ki annan depi Merkredi, Zedi, bann leaders LDS ti pe organize pour ki sa bann dimoun i desann pour vin fer egzakteman sa ki zot in fer. Nou ti'n ganny lenformasyon e nou ti enform lapolis osi ki sa pe al arive. Sa ki'n arive sa Sanmdi i en sitiasyon danzere pour Sesel. Sa ki'n ganny servi, se en taktik ki ganny servi dan tou bann diktatir ekstrenm drwat, kot zot servi sivilyen, zot siporter, pour lager kont zot oponan. Se sa ki nou apel vigilante. Nou le fer rapel Msye Prezidan ek son gouvernman ki le 26 Oktob zot ti ganny elekte pour diriz Sesel within the rule of law e non pa servi bann metod ekstrazidisyer. Lekel ki pou desann kot Loloz? Eski US, parti US, ouswa Linyon Travayer? Pour le moman, akoz nou annan drwa anmenn zis 30 dimoun, so nou pe servi 30 manm United Workers Seychelles. Me le moman ki annan posibilite pour nou elarzi sa, sertennman US osi pou bezwen vin donn en koudmen, me pa pour tou le Sanmdi, me a son moman apropriye. Linyon avek US ti dir napa nanryen pour fer avek politik, la mon tann ou pe nonm sa. United Workers Seychelles i afilye avek nou. Malgre zot endepandan, zot vice chairperson i pa en manm US, me akoz sa afilyasyon, nou annan en responsabilite evantyelman pour donn zot sipor. Ki ou pou annan pour dir lo sa audio ki'n go viral, kot de manm dan Lasanble pe diskit lo bann plantasyon dan serten distrik? Sa audio i en audio ki inosan, ki pe ganny blow out of proportion, in ganny large par State House pour sey siport en statement fer par Prezidan li menm, ki i annan MNA ki afilye avek drog, e fer zot atansyon. Nou, nou krwar ki sa ti iresponsab lo son par. Si ou annan lentelizans ki annan MNA i pe deal dan drog, ou akte lo sa lentelizans, ou pa vin dan Lasanble Nasyonal devan 70 000 dimoun e dir ki ou konnen sa pe arive. Kestyon drog, nou, nou pou dir wi, gouvernman pe fer en travay ase formidab kont drog. E United Seychelles, e nou le ki gouvernman LDS i konpran sa byen, nou pou donn li sipor 100% pour ekraz sa problenm drog dan nou pei. Drog pe afekte nou zenn, pe afekte sekirite nou pei, pe afekte nou lavenir, pe menas nou legzistans konman en nasyon. Me selman, i bezwen annan lonnekte dan sa lager. Ou pa kapab dir ou pou met tel dimoun rimann, selman bann ki'n ganny prizon, i annan de zot, pour drug trafficking, ou larg zot lo gras. I pa byen. Ki kalite lager ou pe anmennen? Ki kalite mesaz ou pe anvoye? Ou war? E rezon ki nou kontinyelman dir sa, se akoz nou annan levidans konkret ki annan en trwazyenm, zot pe fer demars pour large. Dan Bidze 2022, pli gro sonm i pour sosyal. Eski pa kontradwir sa ki zot pe dir ki gouvernman pa pe pran swen avek bann dimoun ki vilnerab? Ou'n remarke ki sipor sosyal dan Bidze pa'n mont ditou depi 2020. Pa'n monte. Me selman sa ki'n arive, lakantite dimoun ki'n ganny tire lo sosyal. I annan en zes ki pe arive la. Nou konpran ki IMF pe met presyon lo gouvernman pour arete avek sa parkour anmenn lapovrete dan Sesel. Fodre ki zot annan en progranm sosyal, sansan pa pou bare. E sa in ganny mete dan Bidze, aprezan nou, parey dan Bidze 2021 ti annan, nou, nou pou monitor eski sa pe ganny servi pour siport bann dimoun ki dan bezwen. Lazans Lantrepriz SA in organiz en sesyon lo Praslin pour sansibiliz bann biznes lo lekonomi ble e vwar potansyel diferan kalite biznes dan lekonomi ble. Sa i katriyenm sesyon parey ki SA i organize depi komansman sa lannen lo Mahé, Praslin avek La Digue. Pearl Farm i en legzanp en biznes soutenab ki annan lo Praslin. Sa biznes ki ranmas benitye e fer li grosi dan en basen, in an egzistans pour plis ki 30 an. Manager Pearl Farm, Anders Hans, in dir ki apre lansman stratezi lekonomi ble, zot pe travay avek lezot partner pour partaz zot leksperyans. It started off as a aquaculture business breeding giant clams for exports to sort of saltwater aquariums. And then we moved into pearl farming a few years later. sort of in 1995. Our setup is a sort of artisan setup. This is not sort of an industrial size pearl farm. All our processes are sort of organic. We collect spats naturally in the sea from collector ropes, manually remove these spats and let them grow out and then implant nucleuses for pearl production. With the launch of the Blue Economy Master Plan, we are sort of working on sort of cooperations with the different teams. At the moment, we are working with the rock oyster team. So we thought that would be a good synergy with our pearl oysters. And the rock oyster team, we are looking at producing or breeding rock oysters for sort of food source. So they're trying to learn from us, and then we're trying to help out. And let's see if, you know, where we'll go with that. Lazans Lantrepriz, SA, ti organiz en sesyon avek diferan biznes pour donn plis lenformasyon lo potansyel biznes dan lekonomi ble lo Praslin. Sa sesyon ti fer kot lotel Domaine de la Réserve avek en trantenn partisipan. La, zot in ganny plis lenformasyon lo ki mannyer zot kapab fer zot biznes vin pli soutenab dan sa sekter. Zot in osi ganny lenformasyon lo ki mannyer zot kapab fer aplikasyon pour ogmant zot sans ganny lasistans avek SeyCCAT pour finans zot proze. Sef Egzekitif SA, Angélique Apo, in dir ki zot pe travay pli pros avek bann partner pour ed zot ranpli aplikasyon e zot pe osi anvizaze donn formasyon boner lannen prosenn avan ki SeyCCAT i lans son bann progranm finansman pour zot kapab fer zot bann laplikasyon. Akoz i annan bokou ki'n vin devan ki dir ou sa aplikasyon en pti pe konpleks. E alor nou pe anmenn sa bann reprezantan kot zot pour ed zot ki mannyer pour ranpli, ki lafason pour benefisye ek sa grant pour ou kapab fer ou proze ouswa ou biznis. E swivan ozordi zot kapab ale reflesir kwa ki zot kapab vin avek. Training li pour early next year, akoz nou anvi ed zot konpran, ranpli sa aplikasyon byen, pour ki nou pe vwar plis aplikasyon pe ganny aprouve. E nou pe fer li closer to the launch date, akoz la SeyCCAT in fini fermen. So next year i pou reouver e zot ava annan plis loportinite pour zot apply. Bann partisipan in dir ki zot in byen apresye sa sesyon e zot in pli byen konpran ki mannyer pour fer zot biznes vin pli soutenab. I annan keksoz ki ou pa ti konnen, ou'n aprann, ou'n konnen, ou kapab konnen mannyer pour planifye pour biznes ki ou anvi fer, ki bann benefis ou kapab gannyen, bann konmsi polisyon bezwen evite dan bann biznes. Because Fresh Focus, plizoumwen nou ti pe fer plis bann hike, bann clean up. E la mon krwar nou kapab entegre sa blue economy ladan e just hopefully i pou mars byen. Alafen sa sesyon, SA ti prezant bann partisipan avek en sertifika. Nou retourn lo size polisyon Fairview La Misère, kot en group zabitan in deside pran sitiasyon dan zot lanmen, la ki zot dir zot nepli kapab siport bann diferan form polisyon dan zot kominote, ki zot dir pe okazyonnen par en laferm dan leo Rose Belle. Sa bann zabitan i dir ki i annan plis ki 20 an ki zot pe viv avek sa sitiasyon ki de plizanpli pe deteryore. Apre plizyer aksyon e petisyon ki zot in anmenn kot gouvernman ansyen osi byen sa enn ki nouvo, zot dir sa pa'n abouti dan nanryen e alors aprezan zot deside pour al rod rekour legal. Dried excrement, kaka koson. Kaka koson. There you go. En group zabitan Fairview montre nou sa ki zot dir malpropte zannimo, sirtou koson ki desann dan bann rigol e larivyer. Zot osi konplent loder malpropte ki nou lekip in osi santi apremidi, lafimen e loder zannimo brile, sirtou aswar, e tapaz feray sorti dan en lizin, parmi bann diferan form polisyon ki zot dir zot nepli kapab tolere. I annan anviron 60 lakaz dan sa kominote ki tonm dan distrik Grand Anse Mahé e Plaisance. Anviron 6 a 7 mwan pase, bokou parmi sa bann fanmir in siny en petisyon ki zot in anvoy kot gouvernman e osi kot lezot lenstitisyon. Sa i dezyenm petisyon ki zot sinyen, apre en premye ki zot ti sinyen an 2017 e anvoy kot ansyen gouvernman US. Sa laferm an kestyon i laferm Rose Belle ki'n la pour en kantite lannen e ki orizinalman ti kiltiv fler ek legim. Me bann zabitan i dir ki problenm in konmanse ler sa laferm in konmans fer elevaz zannimo. Premye fwa ki zot ti konmans santi zot konsernen ti an 1996, ler sours delo ki PUC osi ti pe servi ti konmans ganny polye. Sa sours delo i konekte avek larivyer ki desann Les Mamelles. An 2009, ler sitiasyon ti pe agrave, zot ti alert bann lotorite ankor, me san okenn sikse. E la, depi an 2017, anviron 4 an pase, zot dir ki sa sitiasyon in anpire, e sa bann zabitan i dir ki zot lasante osi pe ganny afekte. Msye Georges Payet i portparol sa bann zabitan. Li menm li i annan 11 an i reste la. Sitiasyon isi La Misère i deplorab actually. Mwan annan apepre omwen 11 an depi mwan isi. Nou'n ganny sa problenm depi o komansman. Me selman mon konnen, mon'n antann pour dir problenm in konmans depi 2006 or 2009, kot dimoun isi pe eksperyans polisyon, polisyon dan ler, polisyon dan larivyer, polisyon avek bann burning activity, tou le swar zot bril, mon krwar, poul mor, plim poul and so on, ki become very toxic. Nou'n deside, ler nou, anviron 2017, nou ti war aktivite pli anler i ogmante. Nou war en kantite building pe monte anler kot sa laferm. Nou war en kantite mouvman trafik pe monte desann, gro gro kamyon monte desann. So we decided to make a petition. Sa ti 2017, and nou'n ganny apepre 40, 40 e kek dimoun ki ti ganny afekte, ki ti sinyen. Malgre en bann ki dir be zot pa'n sinyen pour rezon repercussion or something. Now, met sa petisyon partou kot bann minister, kot bann lazans gouvernman, personn pa reponn nou. Malgre nou sey demann en interview isi laba, zis Msye Joseph François, ki en zour nou ti burst dan son lofis, apepre sis, set nou, nou ti demande pour war li. I dir nou sa cold storage pou move out. I tanporer pou move out. Sa workshop is pou vin en pti pti workshop pour fer tapaz. Pa dir nanryen lo zafer poul avek koson, whatsoever. Sa cold storage pou move out. I tanporer pou move out. Sa workshop is pou vin en pti pti workshop pour fer tapaz. Pa dir nanryen lo zafer poul avek koson, whatsoever. So, apre sa, napa nanryen ki'n arive. Avan restriksyon COVID-19, avan sa curfew, nou war pour dir ti annan en logmantasyon ankor dan infrastructure. Nou war pour dir sa landrwa nepli vin en crop farming that we know it's supposed to be, and it has been an industrial activity kontinyen. E nou war in ogmante, e nou war i pe afekte nou pli bokou. Nou fer en dezyenm petisyon. E sa dezyenm petisyon ti Mars, Avril. Again, nou donn tou minister ki nou konnen, ki kapab adres nou lo sa size, bann government agencies, CEOs and so on, except Ombudsman ki'n donn nou en repons, ki'n dir nou pour dir zot in ekrir gouvernman, e gouvernman sipoze dyalog avek nou, fer en koze dan sans kot keksoz can solve amikableman. Nou pa'n tann personn. Malgre phone calls, parey premye petisyon, nou pa tann personn. Bann landrwa parey Fairview ki ofer zoli vi lo lavil e Port Victoria, plizyer zil e lakot les e Nor Mahé, i konsidere konman bann landrwa avek bokou valer. E i bann landrwa de rev pour bokou dimoun. Me bann zabitan i dir ki sa pe nepli leka, e dimoun i konmans pa oule lwe zot bann lakaz. Kot bann lapartman Woodlands ki pre Msye Almazri par egzanp, sa bann delo desarz sal i pas dan bann rigol otour sa bann lapartman e menm dan lari. En kantite nou, parfwa, nou ganny afekte, nou santi nou pe ganny latet fer mal pli souvan, ou santi ou annan en hoarseness dan ou lavwa, ou santi ou lagorz i fer mal, ou santi ou lizye i brile, ou nene i bloke, toxic fumes pa redwir ditou, e de pli an pli i ogmante. Apre konplent vwazen, ki annan loder isi laba, gouvernman in vin fer sa culvert la, mon krwar Ministry of Environment. E ler in fer sa culvert, in vin pli pir ankor. Tou sa bann loder pig excrement, animal excrement, in vin dan sa culvert ankor la. La sa bann dimoun pli ganny afekte ankor. Epi sa i sorti par anler kot mwan, i konmans kot Champagne Tong, i desann kot mwan, i desann la kot Almazri, partou, tou sa bann vwazen, i desann la anba, epi i desann anba pli ba, par kot semen ki al kot, what's his name, French Embassy. Apre i desann all the way to Les Mamelles. Tou sa bann vwazen anba ki'n siny petisyon ki zot ganny afekte, i ariv ziska laba. Nou'n form en komite, nou dir koumsa la, prezan, nou ava anmenn tou residents together dan en meeting ki nou ti fer Merkredi pase kot sant Souvenir, klinik Souvenir. Nou, en kantite dimoun in traverse, kantite rezidan. Nou'n deside form en komite. Apre, nou pran nou aksyon ki nou pou pran, legal action. Akoz gouvernman pa pe ed nou, ki sipoze zer tou nou drwa, nou drwa konstitisyon in fini ale. Eski zot pe reklanm okenn domaz ou konpansasyon? Nou pa konnen, nou a kit sa dan lanmen nou lawyers, ler nou pou vwar li, pou regarde kwa ki dimoun i oule, pa zis mwan, ki tou dimoun ki zot reaksyon ganny pran. E la, bann zabitan in dir nou ki nou pa pe vwar vre lanpler sitiasyon akoz larivyer i sek e volim delo ki pe desann i ase ba. Zot osi dir ki sitiasyon i agrave par lefe ki bokou dimoun pe aprezan travay kot lakour. Delo, parfwa, i sal, i kouler parey en sewage soakaway, i sal. E parfwa, i vin en kouler, ou a krwar en delo rouz, zisteman lapli pa'n tonbe, zis en delo rouz ki desann. Parfwa, larivyer, i vin en kantite foam lekim lo la, ki nou prezimen pou dir sa i methane ki pe bouye anba la, e methane i sorti dan animal excrements. So, souvandfwa i koumsa. Ki nou kapab santi, ler i annan sa lafimen preske tou le swar, ki i vin parey en loder brile lavyann, parey nou fer barbecue. Apre, souden, li ki vin konman en loder ou pe bril plastik, which is, mon krwar, plim poul. Ou war? So, apre sa, sa loder toksik ki antre dan ou lagorz, i reste lo ou lalev, i pa byen, i pa healthy ditou. Ler ou pe espir polisyon ler, e pli loder zannimo, excrement zannimo. E an menm tan, i annan bann aktivite ki zot brile, right? Zot brile on a daily basis. Ou pa zanmen ki konnen ki ou pe breathe dan, ki arive dan ou bloodstreams. Me selman ou ganny bann sentonm kot ou pa kapab respir byen, ou santi ou pa kapab respir byen, ou santi ou nene i bloke, ou santi ou lizye, parey mon'n dir taler. To the point, mwan personally, mon'n bezwen al kot dokter pour regarde ki annan. Msye Farid, zot annan okenn kominikasyon avek propriyeter sa laferm, sa dimoun ki annan sa biznes, ki son reaksyon, zot in sey apros li? Mwan personally, mon pa'n apros li, akoz mon konnen what will be the result. Mon konnen Mr Almasri ki li, ki reste li menm la, in seye, but it was not a good reaction. But then, mwan, mon plito krwar toultan, nou bezwen apros gouvernman. Se gouvernman ki zer tou lalwa, zot la pour al regarde si i annan problenm. Zot vini zot, zot monte zot, ler nou telefone. E ler nou monte, tou keksoz i kler. Apre zot dir ou, be nou'n al laba, tou i prop, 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 prop. Selman, be vin reste en kou, ou a war ki sa loder i fer, ki arive ler in ariv 5 er diswar, ouswa menm dan midi, anytime. Zot vini, san tir en foto, san en karne pour mark keksoz ladan, apre i dir ou, i senpatiz avek ou. Mon pou zis al met sa laba kot mon sef, apre i pou al pli o. Ansyen Minis Joël Morgan, ki ti form parti ansyen gouvernman ki'n o pouvwar pandan 43 an, i parmi bann zabitan Fairview ki'n siny en petisyon e ki osi angaze dan sa lalit kont sa bann polisyon pour en kantite lannen. Msye Morgan in en zabitan Fairview pandan 31 an. I dir ki menm konman en minis ki sa sitiasyon ti tonm dan son dosye, i pa'n kapab fer nanryen. Nou rapel ki Msye Morgan in deza minis responsab pour lanvironnman e osi later avek lakaz. E sa problenm in konmans agrave ler bann aktivite lo nivo laferm, prensipalman sonny zannimo, in pran en lot lanpler. Oparavan ti annan plito plantasyon. So, i pa ti en problenm ki ti pe afekte personn dan sa fason. Me ler sa bann aktivite sonny koson in konmanse, nou'n konmans vwar pour dir sa sours delo ki nou ti pe pran delo nou tou isi dan Fairview, ki PUC ti pe donn nou delo. I pa ti trete sa delo, ti delo ki zot ti pe pran dan en baraz. Nou'n vwar ki sa sours delo in konmans ganny polye. Si pa en zour, i annan dyezel pe ganny vide dan sours delo. En lot zour, i annan malpropte koson ki pe desann. E nou ti bezwen fer konplent konman bann rezidan. E mwan mon ti dan gouvernman sa letan. So, mon ti demann bann teknisyen dan Departman Lanvironnman pour zot al regarde ki pe arive. E i annan serten teknisyen ki dan gouvernman ozordi, ki ankor la, ki ti fer bann investigation. E zot ti vwar pour dir ti en problenm polisyon sorti dan park koson, ki sa delo pe desann sorti dan bann park koson. I ganny, dapre sa ki mon ti konpran, i ganny mete dan bann holding tank, apre i ganny desarze dan later, ki end up dan sours. A sa letan la, mon ti demann ki aksyon i ganny pran pour nou kapab kontrol sa e annefe regulate sa aktivite pour anpes polisyon. E sa letan la pa ti vreman en problenm loder as such, ti en problenm plis polisyon delo. Me malerezman, gouvernman pa ti pare pour pran aksyon lo la e nou pa ti kapab fer nanryen sa bann letan la. So, tou sa bann lannen ki'n swiv, nou'n viv avek sa. Me i annan apepre en bon 5 an, 6 an, ki problenm in agrav bokou plis ki sa. Ki to aktivite, nivo aktivite sonny koson, e la mon konpran osi i annan bokou aktivite sonny poul lo sa laferm. Sa i pa konfirmen, me sa ki mon ganny dir, sa ki nou tou nou ganny dir konman bann rezidan, sa bann aktivite in pran en tre gran lanpler. Tre gran lanpler prezan, ki ou fer ek tou sa desarz? Kot i ale? PUC ti bezwen cancel tou supply delo sorti dan Fairview, sorti dan larivyer, e ti bezwen met en lot sistenm pour ponp delo, pour anvoy delo isi anler pour dimoun kapab gannyen pour bwar. Ziska ozordi, nou'n fini perdi sa sours delo, sa water catchment. Mon'n reste isi 31 an, mon kapab dir, pour dir la anler deryer, ti annan bann wildlife. Ti annan gouzon, ti annan kanmaron, ti annan torti soupap menm. Mon'n vwar avek mon lizye torti soupap la anler. Ozordi tousala in disparet, in mor, in fini. Akoz sa polisyon dan sa larivyer in detri zot tou. Ou dir nou ki gouvernman avan pa'n kapab fer nanryen. Kwa ki fer ki zot pa'n kapab pran okenn aksyon? Premye keksoz mon le dir, se ki sa ki nou pe fer la, i pa en zafer politik. E mwan mon'n fer kler, ler mon'n vin dan group, nou tou ansanm dan kominote, ki sa pa devret vin en zafer politik, i en zafer ki afekte tou dimoun, nenport ki zot krwayans ouswa zot afilyasyon. So, i pa en zafer ki politik ditou. Me pour reponn ou kestyon, i ti vin en zafer, en problenm politik. Kot gouvernman ti ganny, a sa letan la, gouvernman ti ganny akize, e i annan levidans sa, dan bann zournal ki ti ganny pibliye dan bann letan, gouvernman ti ganny akize pour fer sa vin en persekisyon sa endividi akoz sa fermye ti siport a se tan la lopozisyon. Me i pa ti sa ditou. Mon kapab dir sa avek en leker kler pour dir se pa ti sa leka. Me lefe ki sa in ganny politisize dan sa fason, gouvernman ti deside pa pran aksyon. Akoz ti vin tro sansib politikman pour gouvernman pran aksyon. E malgre mwan, mon ti eseye konman minis sa bann letan, mon ti ganny dir non. Napa aksyon ki pou ganny pran. So, rezilta napa aksyon ki pou ganny pran, se sa ki nou tou nou pe sibi ozordi. La la rezilta. E de plizanpli, i pe ogmante, i pe vin pli pir. To the point kot prezan nou tou nou fristre, nou upset, e nou pe soufer. I pa'n posib pour nou ganny en interview avek propriyeter laferm Rose Belle, me dan en kominike, avoka sa laferm, Msye Joël Camille, in dir ki rapor sa bann alegasyon polisyon ki pe ganny sispekte sorti kot son laferm napa okenn laprev ziska prezan. I dir sa i malgre bann tes entansiv e rapor sorti kot diferan minister e lazans gouvernman, parey Minister Lagrikiltir, Lotorite Lasante Piblik e Minister Lagrikiltir depi gouvernman avan e osi aktyel. Avoka i dir ki son kliyan i rezet tou sa bann alegasyon konmkwa i responsab pour sa bann zafer polisyon. Msye Camille i osi dir ki okour bann lannen ki'n pase, son kliyan in korpere avek tou bann lazans gouvernman dan sa lanket. Parey nou'n deza konnen, ti anonse dan prezantasyon bidze semenn pase ki pri komodite pa ekspekte monte. Mon demann leskiz, nou'n fini pas lo sa enn size. Nou kontinyen avek lezot nouvel. Lakonpannyen Seychelles Breweries in zwenn zefor pour ede protez tortidmer isi Sesel. In donn Sosyete Konservasyon Lamarin 50 000 roupi e osi donn zot langazman pour siport en proze konservasyon de lespes tortidmer ki annan isi, sa i hawksbill e green turtle. Se lo lans Anse Bazaaka, lentandans dan distrik Takamaka, kot bokou tortidmer i vin ponn, ki General Manager Seychelles Breweries, Conor Niland, ti donn son langazman Sef Egzekitif Sosyete Konservasyon Lamarin, Crystal Mason Parker, pour siport zot proze konservasyon tortidmer. Sa i atraver lagreman ki zot ti sinyen. Dan sa partenarya, Seychelles Breweries in adopte lans Bazaaka e pou osi ede ek bann resers ki Sosyete Konservasyon Lamarin i fer konsernan konservasyon tortidmer, isi i annan hawksbill ek green turtle. Well, it's not just about, you know, giving money. It's also about how we can work with the society and ensure that we promote their ideals and bring to the fore what they're doing and publicise what they're doing and actually contribute both physically as well in terms of how we support them on the ground. It felt right both from a conservation point of view and also it felt right from a business point of view. General Manager Seychelles Breweries i dir ki annan ankor proze konservasyon ki sa lakonpannyen i anvizaze siporte a lavenir. We feel that we should be at the forefront of all of the elements around sustainability and, you know, conservation of our natural environment. So this is something that I think is the start of what we will do more of into the future. And as we do that, we'll also build our muscle and contribute back to the economy as a whole and also to society. Sef Egzekitif pour Sosyete Konservasyon Maren, Christophe Mason Parker, in byen apresye sa partenarya. The donation money provided by Seychelles Breweries is going to be used for our turtle monitoring activities here down in the south of Mahé. They'll assist us when we go out during the following hawksbill turtle nesting season. And we're going to be out every morning looking for tracks on the beach, and then when we encounter turtles, taking measurements and collecting data on the turtles that are nesting in this area. Kantite torti ki vin ponn lo lans Bazaaka i sanze par lannen. E sa lannen i prevwar ki pou annan mwens ki lannen pase. Sa i dapre Sef Egzekitif Sosyete Konservasyon Lamarin ki dir sa i depan lo klima. There's a number of things that we're doing at the moment to try and help protect the sea turtles and the hawksbills and the green turtles that use the beaches here on the south of Mahé, and particularly here on Anse Bazaka. As you can see here on Anse Bazaka, our team has been building a fence here because there's a lot of erosion going on. The sand keeps coming onto the beach. It's causing problems for the traffic as it drives past, but also the turtles are able to get onto the road here, where they then aren't able to find some suitable habitat to lay their nests. So we're trying to protect the beach here by trying to reduce the amount of erosion and enhance the chances for the turtles to be able to successfully nest in the area. Msye Mason Parker i swete ki lezot lakonpannyen i swiv legzanp Seychelles Breweries pour ede konserv tortidmer isi Sesel. En zonm 47 an avek nasyonalite Polone in ganny dekouver mor ozordi bomaten dan son lasanm lotel kot i ti pe reste dan en letablisman touristik Beau Vallon. Lapolis ti ganny rapor lo sa lensidan, lo sa ka, e en lanket in komanse. Antretan, rezilta letopsi pe espere pour etabli lakoz son lanmor. Lapolis in osi raport lo larestan ka ki'n fer ozordi e plizyer ka ki'n ganny anmennen ankour osi. Dan enn bann ka devan lakour ozordi, en zonm 44 an sorti dan distrik Grand Anse in formelman ganny sarze pour konportman dezordonnen ki i ti komet dan kordgard granmaten le 13 Novanm, apre ki i ti'n servi langaz endesan e kras lo serten gard. Son apremidi ti komet preski menm lofans letan i ti ensilte en manm Lasanble Nasyonal ki ti pe vizit kordgard Anse Royale sa letan. Lakour in rimann li ziska le 29 Novanm. Dan en lot ka, sa sispe 21 an sorti dan distrik Cascade ki an detansyon lapolis, in ozordi formelman ganny sarze pour lofans lagresyon fizik lo en zofisye lapolis e pour reziste larestasyon. Lakour in larg sa akize lo en bail bond 5000 roupi e serten kondisyon. I pou repas ankour le 9 Desanm. Dan en lot ka, en zonm 28 an sorti L'Union Estate La Digue ki ti ganny arete le 31 Oktob apre ki ti'n fors son larantre dan en lakaz La Passe avek lentansyon pour fer en lagresyon seksyel, li in reganny anmennen ankour bomaten kot in formelman ganny sarze pour lofans kas lakaz avek lentansyon pour komet lofans lagresyon seksyel. Lakour in ordonnen ki i reste lo rimann ziska le 29 sa mwan. E ozordi lapolis in osi aret en garson 20 an sorti dan distrik Baie Lazare konman sispe dan en ka vol lo Lans Grand Police ki'n arive yer apremidi. Sa garson i sispe pour vol sak en viziter etranze lo lans e swivan lentervansyon manm piblik ki ti prezan, zot ti reisi idantifye li e lapolis ti aret li sir plas. Plizyer lobze vole ti apre ganny vwar dan lapay pa lwen kot sa koup viziter ti ete. Sa garson i osi sispe dan en ka lesey vol dan transpor ki ti arive dan Sans Amerant pli boner. Mersi pour swiv bilten.